Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 26 Mars. Nou demar sa bilten avek bann gran tit. Roger Mancienne i ganny reelekte konman dirizan parti Linyon Demokratik Sesel, LDS, e Gervais Henry in ganny elekte konman sekreter zeneral sa parti. Sa dan premye konvansyon ki LDS ki'n fek terminen en pti pe letan pase. Prezidan Ramkalawan in salye solidarite ant bann zabitan Corgat Estate ki ti vitman ralye pour tir bann salte e deblok bann pon ek drenaz ki ti'n bouse swivan linondasyon okazyonnen par gro lapli resaman. Departman Tourizm i lans stratezi devlopman resours imen dan lendistri tourizm pour idantifye bann diferan fakter ki swa atir oubyen dekouraz travayer dan sa lendistri. Touzour dan nouvel, bann direkter zeneral in zwenn avek Minis pour Tourizm pour diskit lo bann size ki relye avek zot letablisman. E aletranze, Prezidan Ikrenn in dir ki defet ki larme Ris pe sibir dan son pei pe redwir zot mouvman pour avans pli vit lo teritwar Ikrenyen. Antretan, Prezidan Ameriken in fer kozri avek Minis Ladefans e Minis Zafer Ikrenyen an Polonny. Nou al lo bann detay aprezan. Msye Roger Mancienne in ganny reelekte konman dirizan parti Linyon Demokratik Sesel, LDS. Sa i dan premye konvansyon ki LDS i fer depi son laviktwar dan eleksyon zeneral ki ti fer Oktob 2020. Gervais Henry in ganny elekte konman nouvo sekreter zeneral parti, i ranplas Simone De Commarmond. Nouvo trezorye i Devika Vidot ki ranplas Roy Fonseka. In osi annan eleksyon wit lezot manm ordiner lo sa komite. Sa konvansyon ki ti anba tenm Committed to the Transformation in fek terminen en pti pe letan pase. Apard elekte nouvo komite egzekitiv, pwen for sa konvansyon ti osi lamannman konstitisyon parti ki'n anmenn serten nouvo organn dan striktir parti. Letan i ti pe adres bann manm, dirizan reelekte parti, Msye Mancienne, in dir ki menm si in deza dan sa pozisyon sa dernyen 6 an, i pou bezwen sipor, solidarite e konfyans tou bann manm pour anmenn parti pli devan. Mon'n fer li pandan sa bann lannen e mon'n konnen pour dir i en louvraz ki ase sansib, i ase delika, e mon war li pli gran defi ladan se gard sa parti konman en lorganizasyon ki fonksyonnen, ki ekoute e ki sey fer tou son posib pour anmenn propozisyon e pour diriz aktivite ki fer parti vin pli solid, vin pli for e pour li zwe son rol a plen a lavenir. Donk, lo non bann lezot zofisye parti, lezot manm egzekitif, manm komite egzekitif ki'n ganny elekte, mon dir zot mersi e mon donn zot nou langazman ki nou pou fer tou nou posib pour nou ranpli nou responsabilite. Lo son kote, Prezidan Onorer parti, Wavel Ramkalawan, in remersi tou dimoun ki'n siport li pandan sa dernyen eleksyon e ziska prezan. In dir ki menm si Prezidan Larepiblik, i reste en aktivis LDS e i swiv prensip LDS. In osi rekonnet ki i annan bokou diferan pwennvi lo bann desizyon ki ganny pran, kot bokou dimoun pa dakor, menm bann aktivis parti. I enportan pour nou reste LDS, parski LDS i sa parti politik ki'n anmenn sanzman dan nou pei. E mon reafirm ankor avek zot ki pour dir mwan, mon reste LDS. LDS i mon parti politik, mwan mon swiv prensip LDS, e se anba prensip LDS ki mon pou kontinyen fer sir ki sa manifesto ki nou ti ranport laviktwar i ganny devwale dousman, dousman. Me la mon anvi dir zot en keksoz. Nou tou, nou en sitwayen Sesel. Nou tou, nou en zanfan Sesel. E alor, si ou annan en diferan pwennvi, ou ganny drwa annan en diferan pwennvi. Ou ganny drwa kritik sa ki Ramkalawan i fer. Ou ganny drwa konman en siporter LDS dir sa mon pa dakor avek. E mwan sa ki mon demande avek zot, letan i annan keksoz ki pa kler, demann kestyon. E ki zot pou demann kestyon? Demann kestyon avek zot bann manm Lasanble an premye. Nou annan nou en reprezantasyon ekstraordiner. Alor, pa bezwen ezite pour demann kestyon zot manm Lasanble. E la, mwan mon kontinyelman dir avek bann manm Lasanble, fodre ki zot annan letan pour zot dimoun. Fodre ki zot reponn telefonn zot bann dimoun. Fodre ki zot reponn letan dimoun i vin kot zot. E ozordi, la ki nou'n ganny sans pour nou fer en konvansyon, mon anvi ki tou manm Lasanble i repran sa langazman. Bomaten, Prezidan Ramkalawan in vizit Corgat Estate, enn bann landrwa ki'n pli ganny afekte swivan gro lapli resaman. Prezidan Ramkalawan i dir ki i annan en kantite travay pour ganny fer dan sa landrwa, me ki i annan ki kapab ganny fer ase vitman. Senk minis ti akonpanny Prezidan Ramkalawan lo sa vizit Corgat Estate, ansanm avek plizyer teknisyen dan sa bann minister respektif, tel ki lenfrastriktir e gouvernman lokal. Prezidan Ramkalawan ti dir ki annan bokou travay pour fer pour amelyor sitiasyon dan sa landrwa osito posib. Se pour sa rezon ki nou'n konmans net sa ki zot apel anba Tamarin, kot pre avek Belvédère. E la, deswit nou'n war ki imedyatman nou pou bezwen konstri en miray. Konstri en miray pour nou blok delo depi laba anler. E sa, ansanm avek Minis Rangasamy, ansanm avek reprezantan Infrastructure Agency, Msye Anfi, nou'n fini war ki mannyer nou pou fer sa travay. E pli ba isi, la kot nou ete, nou'n fini osi dezinyen ki mannyer nou pou fer en lot miray along larivyer ki delo i ava anba kontrol. Lontan, marmay lo pon ti sote, ti koule, ti sote parey laba Roche Caiman oubyen Cascade, me la ozordi pa kapab. So, ansanm avek Minister Lanvironnman, nou pou desilt sa larivyer. Savedir nou pral tir sa gravye o maksimonm pour ki delo i ava kapab flow. Once ki zot in pare, nou pou kas sa pon, e pandan en peryod letan, trafik pa pou kapab pase la. Nou pou fer en arch bridge pour ki i ava donn maksimonm lespas pour delo sirkile. I azoute ki bezwen annan ankor netwayaz dan sa landrwa. Pour Corgat Estate, i annan plan. E la mon kapab konmans avek anler, sa ki nou apel anba Tamarin. Deswit la, sa semenn, ansanm avek led servis prizon, ansanm avek led Minister Lanvironnman, anba fon ki zot gannyen avek Travizory, nou pou netway sa landrwa. E local government osi tou pou ede, zot ava supervise sa, pour tir tou sa bann salte ki nou'n war obor larivyer, bann brans dibwa, bann vye loto, ensidswit. So, i ava netway sa, pour ki dan en fason tanporer, marmay i ava osi ganny en landrwa pour zot tap en boul. E sa i ava osi, mon espere, dekouraz sa tranzaksyon drog ki pase laba anler. E la lo sa bout, parey ou war tou bann vye lakaz in deza kase, plan in fini ganny fer e i posib ki dan en mwan edmi, de mwan, proze konstriksyon pou konmanse. E Prezidan in demann bann zabitan pour vin pli konsyans e ki drog pa merit ganny soutire. Nou pou regarde ki mannyer nou ava kapab, petet en fwa dan en semenn, annan en skip, konmsi pour dir ek dimoun, se pa tel zour, anmenn tou zot salte, al met dan sa skip, e apre i ava ale. E apre nou war osi bann bin site ki mannyer i ete. Konmsi lo en bin site i annan tro bokou, tro bokou bins. So, Minis in deza pe pran sa an konsiderasyon. Me mwan, mon pou dir avek tou bann zabitan, silvouple, annou pa zis zet nou salte. E la mon dezapwente, letan mon pe vizit pon, mon war en Pampers ki'n fek sorti lo en pti baba pe flote. Larivyer i pa landrwa kot nou zet salte. E sa mesaz i pa zis pour bann dimoun ki la, sa mesaz i pour nou popilasyon an antye. Larivyer i pa en bin. Menm parey ki nou dir avek bann peser, lanmer pa en bin. Tranzaksyon drog dan Corgat Estate fodre i arete. Nou kontinyelman pran aksyon. Lapolis tanzantan i vini, i fer travay, me selman apre i retournen. Me mon ti ava kontan dir avek bann dimoun Corgat Estate, protez zot kominote. Sa bann dimoun ki pe fer biznes drog, laplipar zot, zot pa sorti Corgat Estate. Alor letan bann dimoun i vini, be dir zot sorti dan nou landrwa. Pa bezwen vin fer zot biznes drog isi. Pandan sa vizit, Prezidan Ramkalawan in osi profite pour zwenn serten bann dimoun ki'n ede pandan sa dezas e remersi zot pour zot solidarite. Sa vizit pour nou vizit teren, pour regarde ki bann travay imedyat ki bezwen ganny fer, e lo lot kote osi pour regard bann dimoun zot menm, ki leksperyans zot in pas ladan, e an menm tan osi, dan en serten sans, pour nou rekonnet bann dimoun ki'n ede. Bann dimoun parey Selwyn, ki tou dimoun pe apel li zot papa ozordi isi, Patrick Labalene avek son lekip ki netway pon, Joe Ford, Andrew avek Dennis, e kantite ankor bann lezot dimoun ki'n, letan problenm in arive, zot in montre sa solidarite. E donk, premyerman, mon anvi dir sa sans solidarite i ekstraordiner. E mon felisit tou bann dimoun Corgat Estate pour sa. Si zot ti napa sa solidarite, zot problenm ti pou bokou pli grav. Antretan, Prezidan i kit pei demen pour partisip dan 8yenm some bann gouvernman atraver lemonn ki konmanse Lendi Dubai. Prezidan in ganny envite pour partisip dan en sesyon avek tit Rising Blue Waters, Governments Fighting Climate Change. En some ki enportan dan bann desizyon dan sa nouvo letap pour rebatir lemonn swivan pandemi COVID-19. Prezidan Ramkalawan pou ganny akonpannyen lo sa misyon par Premyer Dam Linda Ramkalawan, Minis Zafer Etranzer ek Tourizm Sylvestre Radegonde e sa senk minis fanm dan son konsey ministeryel. Apard sa some mondyal, bann minis fanm pou partisip dan forum bann madanm dan gouvernman, Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir Marie-Céline Zialor, ki deza Dubai, in partisip dan sesyon diskisyon anba tenm Eksplor parkour lavi e bann defi ki bann dirizan fanm i fer fas avek. Sa en sesyon ki ti fer Merkredi, ti dan kad bann aktivite pour mark Lazournen Enternasyonal bann Fanm ki'n ganny organize pandan sa mwan Mars an antye. Zisteman, sa some mondyal in osi ganny organize pour koensid avek klotir Expo 2020 Dubai. Pandan labsans Prezidan, Vis Prezidan Ahmed Afif pou asim responsabilite e travay Prezidan. I fer preski 2 zour depi ki Lotorite Planning in donn sa devloper prive 48 erdtan pour retir sa bann later ki'n ganny mete dan sa lagon Anse aux Pins. Se yer ki sa propriyeter, kontrakter, ti'n devret resevwar sa let ki donn li ziska Lendi pour retir sa bann later. Me pour serten rezon, i pa'n kolekte sa let, me Lotorite Planning in toudmenm met sa propriyeter okouran. Dernyen interview ki Minister Lanvironnman ti donn SBC, in les konpran ki sa proze ki pour en propriyeter prive pa pe fer louvraz parey zot bann lenstriksyon in ganny donnen. Minister Lanvironnman ansanm avek Lotorite Plan ti'n menm donn en notis pour aret sa devlopman. Ozordi, ver 11 er, ler lekip SBC ti pas dan sa landrwa, ti napa okenn diferans kot sa sit. Nou rapel ki Minister Lanvironnman pa ti kapab konfirmen kote sa kontrakter in ganny sa later pour konble sa landrwa. Dan sa later, zot ti kapab apersevwar plizyer kalite salte ki pa neseserman bon pour lanvironnman li menm e lekosistenm lamarin. Anmenn leksperyans kiltir e leritaz dan bann diferan lotel Sesel, etidyan Kolez Shannon e plan stratezi pour sarz kliyan i parmi bann pwen ki ti ganny diskite pandan en rankont ki ti fer resaman kot Botanical House Mont Fleuri. Sa rankont ki ti prezide par Minis Sylvestre Radegonde ti fer avek bann diferan direkter zeneral sorti kot bann letablisman touristik isi Sesel. En lotel, parey lezot letablisman, i pas atraver bann difikilte. E konman en kontinyasyon pour annan bann diskisyon ek bann diferan parti prenan dan lendistri tourizm, Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, in organiz en rankont ek bann direkter zeneral bann lotel pour diskit en pe lo bann difikilte ki zot pe rankontre e ki mannyer zot kapab travay pour amelyor sitiasyon. Nou'n fer diskisyon lo kote ki mannyer nou anmenn leksperyans, kiltir ek nou leritaz dan nou bann diferan propriyete ki annan Sesel, an term local entertainers, nou bann handicraft operators, an term bann gastronomy experiences. So, en pe sa diskisyon pour dir, si zot deza pe fer, gete ki mannyer nou kapab travay ansanm, ki mannyer zot kapab share sa bann lenformasyon ek nou pour les bann lezot viziter ki pe mazin vwayaz Sesel, ouswa ki vini, selman zot pe reste dan bann diferan propriyete pour zot konnen i annan sa bann leksperyans. E bann ki pa ankor konmanse osi, la nou pe ankouraz zot, donn zot sa en pti pe sa gidans, ki mannyer pour konmanse, e parey nou'n agree la anndan pour dir, i annan bann lezot meeting ki pou follow up, pour entrodwir zot avek bann diferan parti prenan dan gouvernman ki kapab ed zot annan bann kontak, artis, artizan, etcetera, pour kapab kree sa bann leksperyans. E en pti pe nou bann plan osi pour sa lannen. Nou ti a kontan vwar plis leksperyans dan nou bann propriyete. I annan osi, parey zot in war, nou'n zwenn avek tou nou bann etidyan, tou nou bann graduates from, ki'n pas atraver Shannon College. E i enportan ki sa dernyen faz la, avan nou relans nou progranm mentoring, ki nou annan en konversasyon osi avek sa bann general managers sa bann lotel, akoz i enportan osi pour nou konpran keksoz from their perspective. E sa i ava donn nou osi en bon apersi lo toulede kote, kot ler nou relans sa progranm, nou konnen pour dir nou'n pran pwennvi toulede kote osi tou. Stratezi ki bann lotel i servi pour kalkil pri zot bann servis, sirtou la ek sa lager ant Larisi e Ikrenn, vol, tapaz lanmizik e lisyen e permi travay ti osi diskite. Nouvo direkter zeneral lotel Kempinski, Philippe Charaudeau, ki'n la pour 4 mwan, ti osi prezan dan sa rankont kot in dir ki in tre apresye en tel linisyativ. The initiative that the government has taken, I think, is quite refreshing. You don't see that in many countries where the minister calls general managers of hotels and other leaders of the industry to be candid, to the point, straightforward, and to try to make sure that the country benefits from the tourism industry. Because at the end of the day, it's the most important, I guess, or you call that, earner for the country. So I think it's really nice to have these kind of meetings and exchange of ideas with the authorities, and that they listen to the concerns of the hospitality professionals. And I'm pretty sure that it's not only an eyewash, that it's going to be some good progress thereafter. So I think it's very nice. We're very pleased with that. Touzour an sa ki konsern tourizm, Departman Tourizm in lans stratezi devlopman resours imen dan sa lendistri. Sa i en plan ki annan pour bi idantifye bann diferan fakter ki swa atir oubyen dekouraz travayer dan sa lendistri e pour ede kree plis loportinite pour devlopman travayer. Se Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sharon Francis, ki ti lans sa plan. Departman Tourizm pe travay an kolaborasyon avek en konsiltan pour enplimant stratezi devlopman resours imen dan sa lendistri. En stratezi ki pe target diferan sekter dan sa lendistri ki reprezant anviron 1500 operater. Sa i enkli operater lotelri, restoran, tour operater ek lazans vwayaz, operater bato e car hire. Bi sa plan se pour amelyor kalite servis ki lendistri tourizm i ofer, ki alafen ava ede kree plis larises pour pei. Akoz lendistri tourizm i responsab, avan COVID, pour anviron 50% lakantite foreign exchange ki ti antre, anviron 580 milyon dolar. E i annan en target pour sa target pour ariv pres 1 bilyon. Me si nou anvi delivre 1 bilyon dolar ki antre dan lekonomi Sesel atraver domestic banking system, i enportan ki nou konpran ki mannyer nou kapab prepar Seselwa pour zwe en rol pli signifikan dan sa kreasyon larises. Sa bann operater i kapab ede anver lenplimantasyon stratezi devlopman resours imen dan lendistri tourizm. Sa i osi aplik pour sa anviron 12,000 travayer dan sa lendistri. Zot kapab fer sa atraver en legzersis ki Departman Tourizm pe fer an se moman pour kolekte lenformasyon ki pou ed zot devlop sa stratezi. Sa legzersis in konmanse depi Zanvye e i ekspekte terminen ver Zen sa lannen. Dan sa stratezi ki nou pe travay lo la, nimero 1, i etabli tou bann tools ki nou bezwen travay avek. E nou pou bezwen build en active human resource database ki pou donn nou sa sans pour nou konn tou nou dimoun dan lendistri, tou nou bann talan dan lendistri, kot zot ete, ki bann skills ki zot annan an se moman. E i ava donn nou sa sans konpran ki bann gap ki egziste dan lendistri, ki bann loportinite, bann loportinite pour formasyon, for training. E atraver sa legzersis, then nou ava kapab formil nou stratezi pour nou human resource dan lendistri. En kantite sa bann lenformasyon ki pe ganny demande e ki bann diferan operators pou provide nou, i bann lenformasyon ki i basically, ou pe war sa profil travay sa anplwaye, ou pou kapab war si i ti dan lendistri avan, ki son path pour li ariv kot sa pos ki i ete, e ou pe war son skill, son nivo skill ki deza i posede, si i annan okenn extra skills, son kalifikasyon, tou sa bann diferan keksoz osi ki vreman i kree en profil e an lye avek sa rol ki i pe fer. E nou'n tann osi tou, in terms of sirtou bann gro lotel, bann succession plans osi, ki zot bezwen met an plas, sirtou pour ed bann Seselwa, nou bann Seselwa ki graduate pour monte up the ladder, the management ladder. E sa osi tou pour permet nou pour kapab ganny en bon konprenezon osi in terms of kwa ki pe marse, kwa ki pa pe marse. Madanm Francis in osi dir ki sa plan i ava ede adres enn bann konsern ki'n vin a zot latansyon, en mank travayer Seselwa dan lendistri tourizm. En dimoun ler i malad, avan ou kapab donn li latizann, ou bezwen diagnose son problenm. I kapab i annan en latet fermal, be sa latet fermal i petet i en reaksyon en problenm pli profon ki i annan. E si ou kontinyen donn li Panadol toulezour, i pa pou solve sa problenm pli profon. Mon'n servi sa analogy pour les ou konpran en pti pe akoz nou bezwen sa travay ki nou pe fer la. Pour donn nou osi sans pour nou konpran bann problenm fondamantal. Kwa ki pe demotivate bann dimoun dan lendistri, kwa ki pe demotivate pa zis nou bann travayer, me osi ou bezwen get li from the employer side point of view as well osi tou. So, tou sa lenformasyon ki nou pou anmase, i a donn nou en sans prezan pour nou analize e konpran bann the deepness of serten problenm e petet lakoz, sours serten bann konsern ki'n ganny leve. I ava donn nou en sans pour apresye osi tou kote bann loportinite i ete dan nou lendistri, pa zis bann konsern, me kote loportinite i ete e kote nou kapab build lo la pour nou build en workforce ki pli for. E sa i ava donn nou sans osi prezan pour nou build stratezi neseser, polisi neseser ki pou ede pour les sa lendistri epanouir plis. Lakonpannyen Aeryen Nasyonal, Air Seychelles, pe finaliz revizyon striktir progranm reminerasyon son bann travayer. Sa i tonm dan kad plan 5 an sa lakonpannyen. Dan en kominike lapres, Air Seychelles i dir ki lobzektif se pour sorti dan sa pandemi san ki gouvernman i bezwen entervenir finansyerman e osi pour travay ver soutenabilite sak seksyon biznes dan Air Seychelles, parey unit domestik, enternasyonal e ground handling. Se en konsiltan endepandan, an konsiltasyon avek Linyon Travayer, bann travayer, management ek board Air Seychelles ki pe travay lo sa progranm revizyon dan striktir saler sa lakonpannyen. Sa progranm revizyon saler i pran lefe le 1 Avril 2022. Antretan, Air Seychelles i dir ki i pou kontinyen revwar son bann stratezi pour adapte avek lanvironnman ki touzour pe sanze e rod nouvo loportinite ver soutenabilite sa lakonpannyen. E se avek sa nouvel lo Chili ki nou ariv alafen nouvel pour tanto. Mersi pour ki'n swiv bilten. Bonn kontinyasyon e bonswar.